l'enfance d'Héraclès. Orion, tout couvert de la neige du pôle, auprès du chien sanglant montrait sa rude épaule. L'ombre silencieuse au loin se déroulait. Alcmène, ayant lavé ses fils, gorgés de lait, en un creux bouclier à la bordure haute, héroïque berceau, les coucha côte à côte, et, souriant, leur dit « Dormez, mes bien-aimés. Beau et plein de santé, mes chers petits, dormez. Que la nuit bienveillante et les heures divines charment d'un rêve d'or vos âmes enfantines. » Elle dit, caressa d'une légère main l'un et l'autre enlacés dans leur couche d'airain, et la fit osciller, baisant leur frais visage et conjurant pour eux les sinistres présages. Alors, le doux sommeil, en effleurant leurs yeux, les berça d'un repos innocent et joyeux. Ceinte d'astres, la nuit, au milieu de sa course, vers l'Occident plus noir poussait le char de l'ours. Tout se taisait, les mots, les villes et les bois, les cris du misérable et le souci des rois. Les dieux dormaient, rêvant l'odeur des sacrifices. Mais, veillant seul, Héra, féconde en artifice, suscita 2 dragons écaillés, 2 serpents, horribles, aux replis azurés et rampants, qui devaient étouffer, messagers de sa haine, dans son berceau guerrier l'enfant de la Thébène. Ils franchissent le seuil et son double pilier, et dardent l'oreille glauque au fond du bouclier. Iphiclès, en sursaut, à l'aspect des 2 bêtes, de la langue qui siffle et des dents toutes prêtes, tremble, et son jeune cœur se glace, et, pâlissant, dans sa terreur soudaine, il jette un cri perçant, se débat, et veut fuir le danger qui le presse. Mais Héraclès, debout, dans ses langes se dresse, s'attache aux 2 serpents, rive à leur cou visqueux, ses doigts divins, et fait, en jouant avec eux, leur globe élargi sous l'étreinte subite, jaillir comme une braise au-delà de l'orbite. Puis il fouette en vain l'air, musculeux et gonflé, l'enfant sacré les tient, les secoue étranglés, il rit en les voyant, plein de rage et de bave, se tord tout autour du bouclier concave. Puis, il les jette morts le long des marbres blancs, et croise pour dormir ses petits bras sanglants. Dors, justicier futur, dompteur des anciens crimes, dans l'attente et l'orgueil de tes faits magnanimes. Toi que les pendouilles t'avéront, bûcher sacré, la chair vive, et l'esprit par l'angoisse épuré, laissé, pour être un dieu, sur la cime enflammée, ta cendre et ta massue et la peau de Némée,